kommen og tilbyde mig. Konung sem sigurinn mann, mikið verk hans. Sjáið öll verk frelsarans, ást hans sem umvefur allt, mikið verk hans, mikið verk hans. Og hett frá hitt, þú sýrað í grönn, og allt sem vilt í hekkin og sön og grönn, mikið verk. With truth, you're the
Jesús. Amen. Takk Jesús. Ekki gaman að vera komin í hús Guðs? Ég ætla að spyrja aftur. Ekki gaman að vera komin í hús Guðs? Það held ég nú. Það eru forréttindi. Guð búin að vera að minna mig svo mikið á það hvað. Tengingar skipta máli, gott fólk. Kirkjan ennabla ekki þetta hús, hún tenging okkar á milli. Það kirkjan. Þannig að kirkjan á að vera lifandi, hún á að vera uppörvandi, hún á að hjálpa fólki, að feta beina brautir og hér erum við saman komnir í einu manda. Og við erum komin hingað, krakkar, gott fólk, krakkar, til að lyfta upp nafni Jesu. Má ég heyra amen. Þannig að við ætlum að rísa á fætur núna og við ætlum að lyfta upp nafni Jesu. Við ætlum bara að lyfta höndum okkar til himins og þakkunum fyrir alla þá blessun sem hann hefur gefið okkur fyrir að vera til staðar fyrir okkur. Lyftum upp höndum okkar og lofum hann hér í dag. Jesús, ég bara þakka þér. Ég þakka þér fyrir Smára kirkju. Ég þakka þér fyrir tónlistarhópin okkar. Ég þakka þér fyrir fólki sem hér drottinn. Og ég þakka þér fyrir drottinn að við getum verið saman í einingu að lyfta upp þínu nafni. Og drottinn, ég þakka þér líka fyrir að þú ert kærleikur. Þú ert drottinn minn þar sem að við þurfum á að halda á hverjum einasta degi. Og drottinn, þú gefur og þú ert drottinn minn Jesús. Þú ert kærleikurinn Jesús. Og þú fyllir á okkar tank þegar við þurfum á því að halda. Þannig í dag, drottinn minn, að þá látum við lofgjörna stígu upp. Vitandi það að þú býrð í lofgjörð þíns líðs. Og drottinn, þegar við lyftum höndunum upp, þá byggjum kraft hið innra drottinn að við mættum yfirstíga þær hindranir sem í vegi okkar. Að við mættum drottinn beina sjónum okkar til þín, ekki á kringustæður okkar, ekki á erfileikan okkar, ekki á fólk heldur til þín. Og í dag drottinn þá gerum við nákvæmlega það því að þú ert höfundur og fullkomnari okkar trúar. Og við lofum þig og engan annan. Og ég byggjum að blessa. Ég byggðum að brjóta hlekkja fólki hér í dag. Ég byggðum að við mættum sjá glaða daga, drottinn. Og hjálpa okkur til þess að setja þig á hverjum einasta degi á hásætið. Stækka þig í öllum kringumstæðum og við byggðum í Jesu nafni. Halleluja og amen. Hvet ykkur til þess að vera áframstandandi og í lofgjörð, vinir. Ef það eitthvað sem að þú þarft á að halda í þínu lífi, vitið það, Guð getur mætt þér. Þannig að við erum væntandi í lofgjörni þegar við lyftum um nafni drottins að hann mæti okkur í þeim kringustæðum sem við þurfum á að halda í Jesu nafni. Amen.
Crossing thin you now, I blow the thin air loose.
Halleluja. Halleluja. Þetta er dásalegt. Það er gott að lofa drottin, svo sannarlega. Og við höldum áfram að lofa drottin bara núna svolítið annan hátt. Nú ætlum við að taka samskotið okkar. En þið hafi velt fyrir ykkur mjög fallegt orð sem segir í Biblíuna Jesús elski eða Guð elski glaðan gjafara. Hafið ekki að meldi fyrir þessu fyrir ykkur okkur glaðan gjafara. Þannig að það að vera glaður gjafari er endurspeglun á eðli og persónleika Guðs. Guð er mesti gjafari allra tíma.
Hann gaf son sinn engillinn. Hann gaf allt með honum. Enginn gefur meira en hann. Og hann gerði það með gleði. Hann gerði það vegna þess að hann elskar okkur. Og þess vegna segir hann, ég elska glaða gjafara. Og þegar við gefum, elsku vinir, þá er að endurspeglun á því hver Guð er og eðli hans í okkar lífi. Þeir sem ekki eru hluti af söfnunum og þetta er kannski eitthvað nýtt fyrir ykkur að vera að gefa eitthvað svona samskot og svona, þeir ekki vönu þessu, engar áhyggjur. Engar áhyggjur. Það er engin kvöð, það er ekki verið að rukka fyrir samkomuna, sjáðu. Það er ekki verið að gera það. Við erum bara að gefa til starfsins okkar sem við elskum inn í Guðs ríkið. Þeir sem vilja vera með, sjálfsögðu verið velkominn. Og næst á stjánum okkar á að koma, upplýsingar, reikningsupplýsingar fyrir þeir okkur sem eru heima eða hlusta á þetta annars staður, ekki komast að samkoma í dag. Ef þið vilja taka þátt, þá er það líka velkomið og veru þakklátt fyrir allt sem leggja fram. Við skulum biðja fyrir samskotun okkar. Faðir minn, við þökkum fyrir það að við megum gefa, ekki bara af fjármunum okkar, heldur öll okkar lífi inn í þitt ríki. Og við gerum það með gleði, Drottinn. Þú ert mesti gjafarinn af öllum. Þú gafst okkur eilífa lífið, þú gafst okkur soninn og þú gafst okkur allt með honum. Við þökkum þér. Svo við blessum núna, Drottinn minn, samskotu okkar og byggum fyrir hverjum einum sem mun leggja eitthvað í bunkið, lítið eða stórt. Breytir engu, Drottinn, blessaðu. Blessaðu þau, blessaðu þau sem gjafara, blessaðu fjölskyldu þeirra og Drottinn, þakka fyrir mig biðja fyrir því að þessi sákort sem farin í þitt ríki mögðu að gefa margfaldan uppskeru fyrir allt okkar líf og fyrir þitt ríki. Í Jesu nafni. Amen. Sjálfsögðu má ekki gleyma, það mun ganga hérna baukar en posin er frammi. Þeir sem eru með kortin ykkur og plastið, þá er posin hérna frammi á, hjá kaffikönnunni og rétt þar hjá og þið viljið gjöra svo vel. Thank you.
Amen. Takk, Jesús. Það þarf ykkur að taka móti þess í dag. Þvílík blessun. Má ég heyra amen.
Amen. Hvernig var að gefa þessum þvílíku snillingum gott klapp? Takk, Jesús. Amen. Heilagur Jesús, ef ekki rísa fætur. Alla minn, getum við mögulega slökkt bara af, ég sé ekki fólki. Endilega. Ekki það, það kannski ágætt að maður sjá ekki fólki. Nei. Hvernig væri að biðja aðeins? Amen. Það ekki málið? Það ekki alltaf málið? Alla getur í stokkið og beðið. Já, síðast ég vissi þá gat allir beðið. Þið ekki glöð í dag? Ekki náðan snýja á hverjum degi? Amen. Alla minn allra biðja. Amen. Það gott að vera í húsi Guðs. Tveimur finnst gott að vera í húsi Guðs. Amen. Jesús, þakka þér, þakka þér, þakka þér. Það sem heilagur andi að starfa, það frelsi og líf. Halleluja. Takk, Jesús. Halleluja. Takk, Jesús. Lyft upp höndum okkar, halleluja. Ég þakka þér fyrir þá náð að þú ert hér í dag að starfa fyrir þinn heilaga anda, heilagi faðir minn og Guð. Ég þakka þér, drottin minn, að þessi tveir eða þrír eru samankomnir í þínu nafni, þar ert þú mitt á meðal, Jesús. Þú starfar hér, þú gengur hér mitt á meðal og ert að mæta fólki á þeim stöðumstu þar sem það Jesús. Kannski að taka sína glímu eða hugsa sín næstu skref í lífinu. Drotti minn, orð þitt og lampi ljós á vegi mínum, Jesús. Ég þakka þér fyrir það, drotti minn, að þú gefur okkur visku þegar við leitum þín að hreinu hjarta og heilum hug. Halleluja, þú skoða hjörtu manna. Halleluja, þú skoða hjörtun og megi verk okkar endurspegla það sem býr í hjart okkar, heilagi faðir. Þú segir að lærisveinarnir þekkist á því að þeir elski hvern annan. Og í þessu húsi, Smárakirkju, þá elskum við fólk. Halleluja, elskum alla og við þjónum öllum. Gerum engan greinamun á fólki, stöðu eða hverju sem það er. Eða bakgrunn, við erum öll jöfn fram fyrir þér. Halleluja. Ég þakka þér fyrir það að við fáum öll tækifæri á að koma fram fyrir auglið þitt, að leita þín, Jesús. Þú rekur engan burt, halleluja. Þú tekur á móti okkur öllum með opnum örmum, heilagi faðir. Og ég þakka þér fyrir það, drottinn minn. Ég þakka þér fyrir blóðið sem rann á Golgata, halleluja. Til endur lausnar fyrir okkur, heilagi faðir, sem leitum þín, Jesús. Ég þakka þér, drottin minn, að þú ert hér yfir, Jesús. Hönd þín hvílir hér yfir, drottin minn. Varðveisla þín hvílir hér yfir. Blessun þín hvílir hér yfir, halleluja. Og hún er opin öllum þeim sem vilja taka móti henni, halleluja. Öllum þeim sem réttut hendi og vilja taka móti, Jesús, halleluja. Þú gerir enga greina minn. Ég þakka þér fyrir það, Jesús. Ég legg sipu í þína hendur þegar þú talar þitt orð. Halleluja, blessaðu hana, drotti minn, smyrðu varir hennar, Jesús. Ég veit að það orð sem hún talar er gefið af þér, heilagi faðir, til að mæta okkur á þeim tíma sem við erum á akkurat núna. Gefðu okkur opið hjarta og auðmjúkt hjarta að taka á móti því, Jesús. Ég þakka þér fyrir það og ég legg hann í þínar hendur og sér hvern sem hér inni og ég bið þess að á öllum okkar vegum þá munum við að gefa þér alla dýrð, lofgjörð og heiður í Jesu heilaga nafni og allir sögðu Amen. Amen. Það er svo gott að sjá okkur, elsku vinir. Veitir það, mér þykir svo vænt ykkur, mér þykir svo vænt þessa kirkju og ég veit ekki með ykkur en Guð talaði til mín í byrjun þessa ás sem að þetta yrði mjög megnað ár. Bara mjög blessað ár. Og það yrði mjög spennandi. Fyrr má nú rótin dauðróta, segi ég nú bara. Ha, ég átti kannski ekki vona á þessari spennu, það sem allt var bara sett á hold. En vitið það, Guð er stærri en þessar kringustæð sem við erum að ganga í gegnum. Má ég heyra amen. Og það er svo gott að hvíla í því að Guð er megnugur, hann er stærri, hann er meiri og vitið að hann ætlar að gera stórkostlega hluti
á þessu land okkar. Og það líka svo gott að vita að vinir, veistu, við erum, veistu, tölum mjög mikið upprisinn frelsar okkar. En hann hefði ekki risið upp nema hann fyrst dó og var grafin og síðan kom upprisinn. Og það kannski hluti sem að við tölum ekkit oft við tölum upprisinn frelsara en það önnur hlið á honum sem bara nauðsilegt fyrir okkur að skilja líka. Við tölum líka mjög mikið drottin gefði mér sigur yfir þessum kringumstæðum. Sigur, sigur. En sigurinn alltaf handan einhvers. Handan átaka, ekki satt. Undanfari sigurs oft bara frekar erfið tímar, ekki satt. Þannig að þegar við erum að bíða guðum sigur, þá eru jafnframt að, þá vitum við líka að sigurinn kemur eftir átök, eftir erfileika. Og Jesús svo sannarlega Jesú á fjallinu, en hann líka Jesú í dalnum. Og það svo mikilvægt við kynnumst ákveðni hlið á drottni sem svo mikilvægt að kynnast þegar við göngum í gegnum dauðans dimmadal. Hlið á Jesú sem að þið munu ekki kynnast með öðrum hætti heldur neymitt í dalnum. Þannig að mér langar að segja við því í dag og uppröði því, hann er Guð á fjallinu, en hann líka Guð í dalnum. Og hann kannski í rauninni í dalnum aldrei þér nærri, heldur en einmitt þá. Þá finnum við kraftans, þá finnum við styrkans sem aldrei fyrr. Því að Guð magnaði Guð og hann þekkir hvaða að fara í gegnum erfileika. En vinir, þegar við förum í gegnum þessa snúnu kringustæði sem við öll í, Guð gaf alla mínum og mér sín fyrir árið að hann myndi laga sín okkar. 2020 náttúrulega stendur fyrir fullkomna sjón, ekki satt. Og Guð notar ótrúlega leiðir eða getur látið leiðir allt sem við kemur fyrir okkur samverku okkur til góðs. Hann eiginlega ótrúlegur í því. Og hver hefði trúað að COVID gæti mögulega samverkað okkur til góðs? Hver hefði trúað því? Hver hefði eiginlega trúað því að COVID gæti gerst? Í alvörinni, þetta eins og bíómynd. Þetta svona svolítið eins og sci-fi mynd framtíðina búið að vera. En við þið það, upprisu kraft drottins hlutskipti okkar. Gleymum því ekki í dag. Þannig að erfileikar geta ekki haldið þér niðri. Þeir bara geta það ekki. Af hverju? Því að upprisu kraftu frelsarans býr innra með þér. Ég ætla að segja þetta aftur. Erfileika geta ekki haldið þér niðri. Því að upprisu kraftur hans býr innra með þér. Þannig jafnvel þóttu förum í gegnum dimmadal. Þá óttust við ekki dýlt. Og við gerum meira, við parkurum ekki, við förum ekki að byggja hús í dalnum. Við förum ekki að setja stað og láta okkur líða vel í dalnum. Út af því að jafnvel þóttu við förum í gegnum dimmadal, þá óttast við ekki dýlt. En köllum Guðs að við búum á grænum grundum og að byggar okkar hann flæði yfir. En stundum til þess að byggar okkar flæði yfir þurfa að fara í gegnum dimmandal. Því það eru hlutir í okkar lífi sem að þurfa frá að hverfa. Er ég að segja satt? Takk fyrir Jóhanna. Jóhanna heldur með mér. Í Mika 7:8 stendur, hlakkað ekki yfir mér fjandkona mín. Þótt ég falli, rísi á ný. Þótt ég sit í myrkri, drottinn ljós mitt. Hlakkað ekki yfir mér, fjandkona mín. Þótt ég falli, rísi á ný. Þótt ég sit í myrkri, drottinn ljós mitt. Þannig að við missum ekki þróttinn þrátt fyrir aðstæðandi erfileika. Við rísum upp aftur. Við missum ekki þróttinn þrátt fyrir erfileika. Við rísum upp aftur.
Og það svo mikilvægt að hafa það hugfast, við rísum upp aftur. Við höfum búin að vera að tala Halldór tala alveg frábær predikun síðustu helgi trúarinnar góðu baráttu. Og hún snýst það hvað við játum fram í okkar daglega lífi. Við erum mjög gjörn á því þegar við göngum í gegnum erfileika, við sjáum ekkert nema erfileikana, við þurfum að tala erfileikana, þú veist, í öllum samtölum okkar sem við eigum við annað fólk og jafnvel okkur sjálf. En lífið með Kristi, trúarinn að góða baráttu að felst í því að taka hugsunni sínum hálstaki. Veit ekki hvort það sé rétt orð? Við reynum að kæfa hugsunna. Við reynum að taka hugsanir okkar og við reynum að láta þær vinna fyrir okkur, ekki gegn okkur. Og ég talað það áður, við eigum ekki á stundum sem þessum að láta hug okkar bara kvarla. Við eigum að nota hugsanir okkar til að byggja okkur upp andlega, þannig að við getum tekist á við þær kringustæði sem að Guð setur okkur í. Má ég heyra amen? Þess vegna mikilvægt, vinir, að tala lífin ekki dauða. Í sálmi 92, þá mjög merkilegt vers og það svona. Réttlátir dafna sem pálmi, vaxa sem setrustré á Líbanon. Þeir eru gróðusettir í húsi drottins, þeir blómgast í forgrunn Guðsvors, bera ávöxt í hári elli, eru safaríkir og grænir. Það athyglisvert að það notað pálmatré sem myndlíkingu hér. Og ef við skoðum pálmatréð, þá það fyrir margra hluta sakir mjög merkilegt tré. Þegar til dæmis kemur fellibylur, við kannski kunnumst ekki við það hér, en til dæmis fellibylur í Bandaríkjunum, að þá getur pálmatréð farið alveg á hliðina. Það fyrir alveg á hliðina og það getur verið þannig kannski marga, marga klukkutíma með að fellibylurinn gengur yfir. Önnur tré hægt að rífa upp með rótum. Það getur komið vindkveða sem getur rífið tréð upp með rótum, en ekki pálmatréð. Það fer niður og það getur verið þannig í marga klukkutíma þanga til vindurinn slotar. Og veitu hvað tréð gerir? Það fer beint upp aftur. Okkur líkt við pálmatré. Og það svo merkilegt með pálmatréð. Þegar það fer niður og það kemur þessi aftaka vindur og veitir hvað gerist? Greinarnar á trénu, eða divitið, veit ekki hvað þetta kallað, skiptir ekki? Pálmarnir, rétt, kallum það það. Þeir sem eru ekki standi fara af trénu. Þeir sem eru í raunin ekki að virka og eru raunin dauðir á trénu, fara af trénu. Svo þegar rís upp aftur, þá eru ræturnar að komna miklu neðar og það vex eins og engin sé morgundagurinn. Það hefur verið gerða rannsóknir þetta og þeir segja það svo merkilegt. Pálminn kemst á ofur vaxta hraða eftir storma. Finnst ykkur þetta ekki merkilegt? Þannig að það sem að gerist í storminum, að það greinar, þau pálma greinar sem ekki að virka og ekki í lagi og sem að halda í rauninni, sem að gera það verkum að pálmin ekki að vaxa sem skildi. Það fer af. Og allt í einu komin orka fyrir tréð út af því að ræturnar hafa farið neðar að það vera að vaxa og vaxa og vaxa og vaxa. Og mér finnst þetta ótrúlega merkilegt því að það nákvæmlega það sem að Guð gerir þegar hann fer með okkur í gegnum erfiða tíma. Storma lífsins. Og ég veit svo marga vinir sem eru akkurat núna í miðjum stormi að endur meta. Allt í hann átta sig á því að það eru fullt af greinum á lífið þeirra sem ekki að bera ávöxt. Og vinir getur verið, og ég segi aftur, getur verið að það séu greinar í okkar lífi sem að Guð þarf hreinlega að setja okkur í stormi með til þess að við förum að vaxa sem skildi.
Finnst ykkur þetta ekki magnað? Og ég trúi því, ég búin að vera að tala þetta við alla og við erum búin að vera spjalla svo mikið þetta og ég var að tala við Haldur og Árný hérna daginn. Við þetta, ég trúi því, það sem ég sá í upphafi árs varandi magnaða uppskeru vakna, með sko andlegri vakningu. Það hefur með það að gera að við erum að fara að losa okkur við greinar. Og við þetta, það aldrei betri tími heldur en einmitt í storminum. Að fara að losa okkur við greinar sem ekki bera ávöxt í okkar lífi til þess að við förum að bera ávöxt. Og mér langar til þess að segja okkur í dag að það aðkallandi vinir að við losum okkur við þessar greinar. Við látum ekki greinar og við látum ekki minnstur í okkar lífi gera það verkum að við erum ekki að vaxa þar sem við eigum að vera að vaxa. Og mér langar líka að segja við ykkur oft á tíðum eru þægindi ekki það besta í Guðsríkinu þegar við höfum það of gott að það getur fælst fyrir okkur. Kirkjan tengingu. Við eigum að tengja skort öðru og ef við nennum því ekki þá eitthvað að. Við eigum að vera í lífum hvers annars. Við eigum að bera hvers annars byrðar og við eigum að ganga í gegnum þetta líf saman. Og vinir, það eru ákveðna greinar í okkar lífi sem að við þurfum að leggja niður. Og ég svolítið hrættum, nú fyrir alltaf fara í sama gamla farið, að við tökum ekki upp gömlu leiðarnar. Heldur við látum þessa kringustæða vera okkar raunverulega af kenningu. Og ég veit að ég og allir, við erum svo meðvitu það að við ætlum ekki að fara í sama gamla farið. Við ætlum ekki að gera það og mér langar til að setja út ákall hér í dag að við förum öll að hafa það hugfast. Hvað það í mínu lífi sem að Guð vill mögulega losa mig við til þess að ég fara að vaxa eins og ég á að vaxa? Út að við höfum öll eitthvað. Við höfum nefnilega öll eitthvað. Og vitið það, ég ætla ekki að missa því sem að drottin hefur fyrir okkur. Það bara kemur ekki til blaðagreina. Ég trúi því að þessi kirkja á eftir að gera alveg magnaða hluti. En til þess að svo mætti verða, þá þurfa einhver blöð að falla. Til þess er stormurinn. Ó, mér er þetta svo magnað með hérna pálmatréð. Því líkt magnað. Og við erum kannski pínu reitt eftir enn á storm. Hárið út allt. Pínu eins og, já, ég veit ekki. Allir nema Jóhanna. Jóhanna var að slétta úr sér. En við þetta þótt við sem pínu reitt. Þótt við lítum ekki fullkomlega út. Þá Guð að verka hið innra. Guð að nota kringustæðanum. Sér og okkur til vaxtar og breytinga. Til þess að koma okkur á þann stað að hann geti sýtt sínt sem mátt kann í gegnum líf okkar. Í gegnum hver við erum. Halleluja. Þannig að meðan veröldin að gangi í gegnum þessa breytingar að þá Guð að verka sinn vilja. Og vinir það svo mikilvægt að hafa hugfast að við horfum ekki á þar kringustæð sem að við erum í. Jú, við erum í mestu kreppu sem við séð í 100 ár. En vitið það okkar hagkerfi ekki í þessu hagkerfi. Okkar hagkerfi hjá drottni. Og vitið það, Guð getur gert leið þar sem að engin leið Guð stærri en allt það sem að við erum að gangi í gegnum. Og ég get alveg sagt ykkur það að við erum blessuð. Ég tala fyrir mig og minn mann og fyrir okkar hús, við erum blessuð. Drottin gaf og drottin tók, lofa verði nafn drottins. Og vinir, það svo mikilvægt að við förum að tala út líf og það sem að Guð að gera í staðan fyrir að tala okkur niður og tala okkur í eitthvað sem að við eigum ekki að vera að tala okkur í. Því að í þessum kringumstæðum eru klárlega tækifæri. Hvað hefur stormurinn gert í þínu lífi? Það spurningin sem við þurfum að spyrja okkur. Hvað hefur stormurinn gert í þínu lífi? Jósef þurfti að afklæðast kirtlinu sem pappans gaf til þess að fá kirtilinn sem hann fekk þegar hann steig inn í það að vera næst æðst ráðandi í Egyptalandi.
Og við erum oft þannig að þegar Guð setur okkur í kringustan þar sem hann að afklaða okkur einhverju, að við setjum okkur upp á móti því. Við höldum, ó nei, ég ætla að haldi hennar kyrtil, þessi kyrtil, pappi minn gammir hennar kyrtil. Og við höldum og höldum og höldum í þegar Guð að reyna að íklaða okkur í eitthvað annað. Og veitir þið hvernig Guð notar kringustan til að afklaða okkur einhverju og inn í eitthvað annað? Hann notar oft á tíðum dimmandal. Því að það eru hlutir sem að grafast í okkar lífi í dimmum dal. En svo megum við, og við verðum að passa okkur, og það skiptir mjög miklu máli að hafa það hugfast, að við ætlum ekki að búa í dalnum. Og ég algjörlega átta mig á því að hér inni, og það fólk sem að hlusta á mig, sem hefur jafnvel verið í dimmum dal mjög lengi, og spurt sig drottinn, hvenar fer þetta enda? En ég hvet okkur öll, höfum hugfast að lofa Guð í öllum kringumstæðum. Lift upp nafni drotti í öllum kringumstæðum og vita það. Án þess, trúa án þess að við sjáum. Því að trúin ekki bara það sem við sjáum. Trúin það sem við vitum í hjartanu. Og vinir, við þurfum að fara að tala heill og hamingju og blessun yfir okkar líf, yfir líf barnan okkar, yfir líf fjölskyldnuna okkar, yfir líf Íslendinga og yfir framtíðina. Það skiptir svo miklu máli og við vorum að blessa hérna í gegnum tónlistina áðan. Megi hans velvild vera með þér. Hverri kynslóð fram af kynslóð, þínu fólki, þínu börnum, þínu barnabörnum. Og við þurfum stundum að átta okkur á því vinir, börnin heyra hvað við segjum. Þegar við þurfum að lofa Guð í öllum kringustama, þegar við mætum erfileikum, þegar við þurfum að segja hvernig við eigum að mæta erfileikum, til betri gjöf. Svona í alvörinni talað. Það er í rauninni að veita þeim guðlegt uppeldi. En Jósef þurfti afklaðskirtlunum til þess að fá kirtil. Og þú ert jafnvel hér og segir, en ég ekki eins og Jósef. Ég bara klúra þessu alveg einn og sér eða einn og sér. Ég hef ekkert skilið hennar nýja kirtil og þá vil ég benda þér á frásögnina týnda soninn. Munið eftir týnda sininum. Hann fer út, hann eyðir öllum arfinum og hann búinn að skandalisera sér og gera alls konar hluti sem hann á ekki vera að gera. En hann kemur tilbaka. Hann ákveður að koma samt tilbaka í auðmýkt út að hann vissi það að þeir sem voru jafnvel að þjóna pappans væri betri stöð en hann. Og hvað gerir faðirinn þegar hann nálgast? Hvað gerir faðirinn? Hann hleypur á mótunum og hann tekur honum fagnandi, hann tekur honum opnum örmum og hann íklæðir hann kyrtil. Nýr kyrtil. Og vinir, það alveg sama hver þinn bakgrunnur Það getur vel verið að þú hafi tekið ranga ákvörðun. Það hef ég gert marga oft. En það skiptir bara engu máli. Jesú elska þig og hann krýnir þig velvild. Hann elskar þig og hann vill þér vel. Jósef eða týndi sonurinn, það breytir nákvæmlega engu. Plan Guðs fyrir þitt líf nákvæmlega það sama. Hann þráir að blessa þig, hann þráir að lyfta þér upp, hann þráir að gefa þig kraftinn einhvern einasta dag og það sem að meira hann þráir að líf þitt skipti máli. Ekki bara fyrir þig, heldur fyrir þá sem að þú umgengst. Þannig að Guð setur líka ábyrgð á okkar líf og ábyrðin fylgja líka ákveðin verk. Trúin ennabla, dauð, án verka. Og þess vegna ekki nóg að fá gæsa húða samkomu. Við þurfum að gera trúarinnar góðu baráttu. Við þurfum að velja okkur með einasta degi að fylgja Jesú. Og við þetta að það val sem að við þurfum að taka okkur með einasta degi af alvöru. Ef að fólk hefur eitthvað tíma þurft á Jesú að halda, þá það núna. Og kristi fólk þarf að rísa upp sem aldrei fyrr og vera svo klettur. Sem að Jesú Halleluja. Muni eftir Sadrak, Mesak og Abednego. Muni þegar þeir neituð að beygja sig fyrir líkneskinu.
sem að Nebukadnesar hafði gert út af því hann einhvern veginn trylltist fannst hann sjálfur vera bara orðin guð við könnumst við þær típur en þeir neituð að beygja sig fyrir líkneskinu og þess að við munum ekki beygja okkur við beygjum okkur bara fyrir guði og hvað gerði konungurinn og hélt hann var að gera þeim alveg svakalega grikk hann kynnti opnin sjö sinum heitara heldur hann hafði verið og hann batt á hendur og fætur og hvað gerði hann? Hann henti þeim inn í opnum og meir sem mennirnir sem henti þeim inn í opnin þeir dóu hann var það heitur og hvað gerist þegar við tilinu guði hvað gerist þegar hitinn kemur á það eina sem brennur eru fjötrarnir það sem heldur okkur og allt hún sá að mennina vera lappandi í eldinum það það sem að gerist vinir þegar við erum með guði þegar við erum fulla guði eldurinn getur bara gert það stórkostlega það gull sem að guði sett innan með okkur og hvað gerðist þegar þau kom út það var ekki einu sinni reykjarlikt af þeim eina sem var farið voru böndin sem heldur aftur að þeim og mér finnst þetta svo tákgræn saga ymmit þetta Þegar við förum í gegnum eld kringum staðnana, það eina sem getur gerst þegar við tilurum Jesú að böndin sem halda aftur á okkur, þau brenna. En við komum fram og dýr Guðs á að vera opinber. Nebukadnesar sagði, drottinn Guð ykkar, hann viðurkenndi hann fyrir Guð og hann allt í henni sá, Guð svo stór, hvað hef ég lítill konungur Nebukadnesar í hann og hann viðurkenndi Guð fyrir að vera Guð. Halleluja. Amen. Þannig að munum það í Efesus 6:12 baráttan sem við eigum í ekki við menn af holdi og blóði. Munum það. Það sem að Guð að hjálpa okkur núna að sjá 2020. Hvernig gerum við það? Með því að opna okkar andlegu augu. Hvað Guð að gera í gegnum þessa kringumstæður? Ekki horfa á það með náttúrulegum augum. Ekki sjá volæði eða vonleysi eða kreppu sjáðu böndin sem að slitna að þér sjáðu allt þetta sem að Guð í raunin að taka af lífiðinu sjáðu hvernig Guð að breyta fókusnum hjá þér þannig að við þurfum að geta gert það sem við eigum að vera að gera sjáum það Vinnir Guð hefur alveg ótrúlega hluti fyrir stafni núna og ég virkilega trúi því, vorum að ræða hérna bara langt fram á kvöld, ég virkilega trúi því að Guð ætlar að gera alveg ótrúlega hluti á meðal okkar. Ég bara finna. Og mér svo magnað eins og með Berglindi, hún nýkomin inn í tónlistarhópin okkar, það eitthvað svo rétt, það eitthvað svo núna að eiga sér stað og ég finna bara að Guð að kalla fólk til liðs við sig, bara taktu stöðina. Og ekki bara Berglindi, það eru fleiri að koma. Ég bara svo blessað Berglindi og Jóhannu og öllum þeim sem eru hérna. Við erum svo blessuð gugga. Allt þetta tónlistar og söngfólk. Vá, tónlistafólk. Tónlistafólk líka söngfólk. Rabbi hefur oft talaði mitt þetta. Nema trómarinn, hann eitthvað allt annað. En munu það, vinir, baráttan sem við eigum í ekki við menn af holdi og blóði. Það ekki við menn af holda blóði. Það nefnilega verið, það sem óvinnur reynir að gera í svona kringustæmi eins og við erum að upplifa núna að kasta ryki auð okkar. Ekki leifunum það. Ekki leifunum að taka athygli okkar frá því sem að Guð að gera. Og veitir hvað Guð að gera? Hann að gefa okkur 20-20 sjón. Hann að gefa okkur skýra sín á hvað hann ætlar að gera gegnum þessa kringustæður. Og vinir, hann ekki búin að missa tökin á þessum kringustæmi. Hann ætlar að reynast sannur, hann ætlar að reynast trúr og hann ætlar að vinna sína vinnu og við munum sjá stórkostlega uppskeru. Það það sem við munum sjá. Að lokum, þá langar mig til að tala örninn. Ég búin að vera svo opuslega mikið að hugsa það þessa helgi varandi ákveð skeið í lífi Arnarins þegar hann cirka fertugur á mínum aldri. Að þá missir hann getuna að fljúa. Allt í henni fara vængirnir hans að klessast niður og bara því vitið, kringustæðnar, ber hann ofili, hann hættir að geta flogið.
Og þá þarf örninn að fara í gegnum mjög magnaferðalag til þess að bara hreinlega lifa af. Ekki allir örnir ákveða að fara í þetta ferðalag, en þeir sem gera það upplifa alveg ótrúlega hluti. Örninn þarf á þessum tímapunkti að rífa af sér allar fjaðrirnar. Og það sem að meira goggurinn verður svona skrítinn, hann þarf að brjóta af sér gogginn og þá vex annar, þetta svo merkilegt með örninn, þá vex annar. Og það sem að gerist þegar hann búin að fara í gegnum þetta ferli, að Guð gefur honum 30-40 ári viðbót til þess að fljúga hátt, til þess að fljúga upp, til þess að fara yfir kringust þarna út af því að örninn lítur á storminn sem áskorunum að fljúga hærra. Og Guð búin að vera að minna mig á þetta ferli Arnarins út af því mér finnst hún eiga heima hér. Stundum það þannig að kringustæði lífsins þreyt okkur. Við förum í gegnum einhverja reynslu og við svona missum móðin. En á einhverjum tímabili, vinir, þá þurfum við að fara að reyta af okkur gamlar fjaðrir. Og kannski ertu hér í dag og þú hefur ekki viljað meldað inn í Guðsíkið, ekki taka þátt, vera svona pína áhorandi, aðeins að dafla með en ekkit að taka neina ábyrð. Kannski hefur eitthvað gerst í þínu lífi sem hefur orsakað móðgun eða eitthvað, þú veist, ég meina það hefur svo margt gerst í hennu kristna heimi að það varla hægt að telja það upp það svo mikið. Við horfum svo ofta fólk í staðinn fyrir að horfa á Guð og vinir það komin tími til að reyta af okkur gamlar fjaðrir. Gamla kringustæði sem hafa gert að verkum að við erum hætt að fljúga, við erum hætt að treysta, við erum hætt að trúa. Og það komið tími til þess að fá nýjar fjaðrir. Og veit ég hvernig við gerum það best? Með því að sleppa tökunum og segja drottinn, ég gefst þér á nýjan leik. Ég ætla ekki að horfa tilbaka, ég ætla að horfa fram á við. Og vinir, það svo stórkostlegi hlutir fyrir framan okkur. Þannig að ekki láta það sem hefur gerst bak við okkur, hindur okkur á göngunum með Guði. Má ég heyra amen. Þannig að mér langar til að byggja okkur að rísa á fætur. Ég vona því að við fengið eitthvað hér í dag sem að við getið tekið með okkur. Ef ekki þá skal ég byggja fyrir okkur. Alveg sérstaklega. Smyrja okkur með olíu. Rekuta. Nei, ég þetta grínast. Þetta grín. Takk, Jesús. En mér langar til að byggja bara inn í líf okkar allra. Að Guð gefa okkur náð á þessum tíma sem að við lifum á. Að leifa þessu gamla, þessum gömlu kirtlum, þessum greinum að trénu okkar sem að þarf að deyja. Leifa því bara að deyja. Leifa því að fara. Og stígum fram, ég ætla bara að byggja inn í það að Guð gefa ykkur náð og mér til að stíga fram í það sem að hann vill gera hér í dag. Eru þið tilbúin að byggja með mér? Gott. Drottin, við bara komum fram fyrir þig. Ég kem fram fyrir þig, drottin, með kirkjuna. Það svo mikilvægt, drottin, minna að við horfum upp en ekki niður. Að við lítum til framtíðar en horfum ekki og við erum ekki föst í fortíð. Drottin, ég bið Jesús bara að smyrja einn og sér hvernig hann inni, drottin, með olíu þinni. Og hvað gerir olían, hvað gerir smurningin? Hún brýtur okið. Þetta ok sem heldur okkur tilbaka. Og drottin, við viljum ekki vera tilbaka, við viljum vera með þér í dag, hér og nú. Og við ætlum ekki að láta ræna frá okkur þeirri framtíð, þeim sigri sem að þú hefur fyrir okkur. Og drottin, ég bara brýt hlekki hér í dag. Hlekki vonbrigðar. Ég finn að það er vonbrigði, það er eitthvað sem hefur upplifað svo mikil vonbrigði með fólk. Ég þar. Ég brýt af þér þá hlekki. Bara Jesu nafni. Í Jesu nafni og mætti vera sigur Guðs, vera hlutskiptið eitt.
gleði hans styrkur okkar. Og drottinn gefur okkur náð til að fagna meira. Fagna meira og njóta þess að vera með þér. Við erum ekki að hafa allar þessar áhyggjur, heldur bara að vera í því flæði sem að þú ert. Og drottinn, allt sem heldur okkur frá, drottinn, við bara brjótum það og við komum gegn því í Jesu nafni. Og ég bara bið nýja tíma fyrir hvert einn og einasta hér inn í dag. Og við biðum í Jesu nafni. Amen og amen. Mér langar til að bjóða ykkur ef að þið eru hér í dag og þið viljið fá fyrirbæn. Það eitthvað kannski að brjótast í ykkur og þá ég meira en tilbúin. Ég veit að það eru fleiri Halldór getur aðstofa mig og beggjar hérna. Komiði fram og fáði fyrirbæn. Og bara ekkert vera að flýta okkur. Það eitthvað hérna fram að borða og eitthvað svona. Komiði fram og fáum fyrirbæn í Jesu nafni. Eru þið tilbúin með mér? Annars þessi stund formlega lokið og ég bara bið Guðum að blessa ykkur. Eitt í lokin. Áður en við, erum við búin að slökka útsendingunni? Það kemur í ljós. Mér langar til þess að byðja frelsisbænin og það mikilvægt að byðja hann alltaf. Ef að þú ert hér og þú þekkir ekki það sem ég að tala þú ert ekki, átt ekki þetta persónlega samfélag við drottinn, þá bara ein bæn sem skilur á milli þín og hans. Og hún svo einföld. Og það eina sem við þurfum að gera að trú og játa. Mér langar að byrja bæn og ég byrja að hafa bænin eftir mér eða vilt taka móti Jésu í hjarta þitt. Og bænin svona, kæri Jésu, ég byrja að koma inn í hjarta mitt í dag. Ég byrja að hreinsa mig með blóði þínu. Ég byrja að fyrirgefa mér sérhverja synd. Ég byrja að fylla mig af anda þínum. Og viltu ganga með mér hvern einasta dag. Drottinn Jesús, ég þakka þér að ég nú þitt barn. Í Jesu heilaga nafni. Amen og amen. Takk Jesús. En komum fram og við ætlum að biðja saman. Jóhanna mín, ef þú getur hjálpa okkur líka.